Oggi c'è veramente un caldo fottuto Ora vuoi? Bastoli fa stretching La vestizione di Lucio La vestizione di quel finocchio di Cree La vestizione di Lucio La vestizione di Lucio Cycle repeated As explosions broke in the sky All that I needed Was the one thing I couldn't find And you were there at the turn Waiting to let me know We're building it up To break it back down We're building it up To burn it down We can't wait to burn it to the ground And we're building it up To burn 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 it up Vai vai salta Oh io l'ho fatto eh Oh io l'ho fatto eh We're doing it up No l'ho fatto We're building it up To break it back down Sì Sì Salto Hai visto? Ho perso il pedale completamente Un salto Faccio un salto Gli occhi e crì Boom Boom We can't wait To fall into the ground When you fall Take my turn Fan the flames Your place is burned We can't wait To fall into the ground To fall into the ground V-Viers Grazie a tutti